pamene tili mu nyengo ya poison. Anyway, ena sakudziwa kuti tikamati nyengo ya poison tinaziyani. Tili ndi woimba Daniel amene wagonekedwa kuchipatala, koma panopa kuti at least he's recovering, right? Anapanga post koma sanalongosole in details kuti chachitika nchani, komano watipasa picture yakuti wajesedwa poison. Nde anapereka malangizo anena kuti chonde muzisamala kunjako mukapita, chifukwa cha zakudya zimene mukumadya. Kaya anthu akupatsani kachani zakudya kunjako musamale. Sonzoti tikudziwa sindifana lowe details kwambiri foti muno wake sana lowe details kwambiri, komano nkhani yake ndi ya poison. Tili mu nyengo yomwe tikuona kuti dzulo Vice President Michael Usi anali ku Mzuzu, komwe ndithu akhala akuyendera ntchito zindizi. Nde mukudziwa kale bwinobwino niyo kuti anthu ena akusangalala kwambiri ndi ntchito zimene Vice President akugwira zomayendera maujena maofisa aboma, kumakajigamisa anthu achakuti makuti pabla. Ena akuona ngati kuti akupanga acting tikufera nje. Anyway, muli mosema chifukwa awo ni maganizo anthu, and maganizo anthu simungaletsa anthu kuganiza. Chifukwa kuganiza ndi chiyambi cha nzeru komanso zonse zimazoona zimanyumba chimchani mafoni wa zinachoka mukuganiza. Ndi simungamuletse munthu kupereka maganizo ake. Wina aliyense azipereka maganizo ake. Even if tikabwera pano timakhala kupereka maganizo athu, ma opinions chabe. Inunso mukuona kuti maganizo awo ndoti sakugwira, inunso ndi ufulu otsutsa. That's why comment section imakhala open nthawi zonse kuti inunso mupereke maganizo anu, komano osati kuti chimene tikamba ife ndichoona chenicheni. Ife olonake sichikhazikitsa kuti it's a fact, koma timati ma opinions, maganizo chabe. Nde mukama ena akamabwera kumauluza pasipo malemba makomenti ngati kuti iwo makuti mafana sorry, komano mwana abeti karate. Just joking. Anyway, ndi koma nkhani yokuza ndi Michael Usi Manganya, nkhani ili very complicated. Why am I saying so? Chifundi Michael Usi panopa zonse zimene akupangazo akupanga campaign. Kupangira campaign chani chipani cha MCB. And chipani cha MCB chikalowaso mboma, Vice sangakhale Michael Usi. A Vice azakhala Gota Nehara. Kumene kuchanapanga convention anasankhana nakale. Awawawa Michael Usi akuyena kuti apite kuchani, akuyena kuti apite ku UTM. And ku UTM sikuti anatseka. Yowa akwapanga be recognize, akwavomerezabe kuti ndi president ibe mu constitution, komanso ku convention isa azena kuti azabwera nawonso. Ngakhale kuti tasiyana kuti ena UTM atulukamo komabe yes. Zimenezo mlembi wamkulu secretary wachipani cha UTM Mai Patricia Kaliati anayankhula kale zimenezozo. Mene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha UTM, pano ndi mtsogoleri wa chipani ichi, kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Koma mukakumana nawo iwowa ku convention mwati apange balance, ka afuna atumikire boma kapena atumikire chipani cha UTM. Ndimangofuna mwati masula mukati mukakumana ku convention. Maranthauza chani pa tsiku limene very good. Nane nkhulangati secretary ndimeti mani apa chakuti wina aliyense tikakumana ku convention iso mukafuna tikakumana convention, koma kuti tikambe zambiri zokuti munena zakuti za Dr. Michael Usi ndi apapo palibe kuti atha kuziteteza okha. Mukafuna zimene zotakhala nawo interview ndiwo. Chifukwa lero muli ndine Patricia Kaliati. Koma ndi mtsogoleri wanu wa chipani cha UTM pakali pa mukuvomereza zimene zingali. Yes.
ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM. Yes, the constitution is yeah ndiye zimene zikusonyeza kuona kuti ngati amaiko usi angapite ku UTM ukapikisana nawo pa mpando wa upresident, kusonyeza kuti amaiko usi panopa akupangira kampeni chipani cha MCP chomwe mu 2025 adzapikisana nacho. Adzapikisana ndi chipani cha MCP chimene akuchipangira kampeni panopachi chifukwa azalansi kuti zatha. Anyway, it's like confusing, so complicated kuti unless amaiko usi kusogolo kuno ngati ali ndi plan yoti alowa chipani cha MCP, and it makes sense kuti iwo achato kampeni akupanga panoyi. Koma kampeni ya dzulo nkhani kuti kulumikizana bwanji ndi Danulo. Kampeni ya dzulo timu kampeni yomwe anapita mu restaurant yake. Restaurant imene nditu restaurant nditu kuchimilire kumene akulu acha anakadya nsima nditu umene kuigumula nsima ndikuti panepo poto mina Mungu aona. Yes. Munyengo imene Danu akuchenjeza anthu kuti tisamale kumene kokoza kudya tumango jazi. Munthu wankulu ngati amene position ngati amene jayo, amene ena sakontrola naye, ena akontrola naye, amakhala kuti umanena kuti life yake imakhala ina yake, umanena kuti zateteza komabe nangapanga banji munthu. Ndetu komabe munthu uja wasadandaula. Yewo samakhuzidwa iyayi chifukwa pema chapo choyambirira sanadya kudya chicha. Anaswa pemphero limene anaswa pende pachapo. Inonso mudziwa zimene apemphera pachapo. Ambuye Mulungu chonde malangizo a Danulo namva. Koma ndipanga bwanji? Abantu bonga kampeni